15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бо мақсади боздид аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ манзилҳои истиқоматӣ сокинони аз офати табиӣ зарардида ва истифода додани иншооти гуногун шиносоӣ бо рафти амалишавии дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мулоқот бо сокинон бо сафари корӣ ба вилояти хатлон ташриф оварданд. Сафари сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон аз ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ оғоз ёфт ва дар фурудгоҳи муваққатӣ пешвои муаззами миллатро роҳбарияти вилоят ва фаъолони ноҳия истиқбол гирифтанд. дар деҳаи навободи деҳоти ифтихори ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бо ҷараёни сохтмони манзилҳои истиқоматӣ ва шароити зисти сокинони аз офати табиӣ зарардида шинос шуда бо онҳо суҳбат намуданд. тавре иттилоъ дода шуд дар мавзеи нав ки барои бунёди хонаҳои истиқоматии сокинони аз офати табиӣ зарардида ҷудо гардидааст айни замон корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар ин ҷо барои 20 оила хонаи истиқоматӣ бо дар назардошти тамоми шароит бунёд ёфта истодааст ва то ба имрӯз аллакай қисмати бештари он болопӯш карда шуда сохтмончиён ба рангу бор ва ороиши дохилии ҳуҷраҳо машғуланд. ба ҳар як оила барои бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ 10 сад як замин ҷудо гардида ҳамчунин барои анҷоми корҳои сохтмонӣ 10 тоннаги семент 100 дона бомпӯш 10 куб тахта 2 тонна арматур ва дигар масъулияи зарурии сохтмонӣ дастрас карда шуд. ҳамзамон бо дастури пешвои муаззами миллат ба пуррагӣ таъмиру тармими дохили хонаҳои истиқоматӣ сурат гирифта оилаҳои зарардида бо тамоми ҷиҳози зарурии рӯзгор таъмин хоҳанд гашт. дар ин ҷо мо 3 ҳуҷрагар хона кардам, подвал, баня, кухни, ҳама шароитош муайян. сараввал ба пешвои муаззами миллат миннатдории худро мерасонам ки дар ин муддати кӯтоҳ моро соҳиби манзили худмон карданд. дар ин хел муддати кӯтоҳ ҳеҷ бовар надоштанд ки шидаки дар муддати 20-25 муддат сохта додам ба истифода. дар мавзеи навбунёд ҳамчунин бунёди дигар инфраструктураи зарурӣ барои зисту зиндагонӣ дар назар дошта шуда то ба имрӯз хати алоҳидаи барқ кашонида шудааст. расонидани оби нӯшокӣ, бунёди бунгоҳи тиббӣ, сохтмону мумфаршкунии роҳҳои нақлиётиву пиёдагард бо маром идома дошта дар кӯтоҳтарин фурсат дар ин ҷо барои сокинон тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. зимни боздид ва суҳбатҳои самимии роҳбари давлат аз ҳолу аҳволи зарардидагон пурсон шуда иброз доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳоро ҷиҳати фароҳам сохтани шароити мусоиди зиндагонӣ, пурра барқарор намудани хисороти расонидашуда ва бунёди хонаҳои замонавӣ бо тамоми ҷиҳоз амалӣ хоҳад кард. сокинон дар навбати худ ба пешвои миллат барои расонидани кӯмаки саривақтӣ, фароҳам сохтани шароити мусоид дар шараки муваққатии истиқоматӣ, таъмин намудан бо хурду хӯрок ва дигар ҷиҳози зарурӣ изҳори миннатдорӣ бепоён намуданд ва иброз доштанд ки аз рӯзҳои аввали сар задани офати табиӣ онҳо хуб эҳсос намуданд ки танҳо нестанд. ман хонам ягон чиз дигӣ нестам, ҳатто ям мех ҳуй кардагӣ нестам, ҳамаш рафт. имрӯз шукр раҳмат ба пешвои миллат, ҳазор бор раҳмат ки пешвои миллат моро дастгирӣ кард, дар муддати кӯтоҳ бо хайма ҷо кард, бо замини манзили истиқоматӣ ҷо кард. имрӯз мо хонаҳои нав даромадем. дар давоми 29 рӯз 30 рӯз мо хонаҳои нав даромадем. бо либосу бо курпаҳу бо дигар чиз таъмин кардагиянд моро. дар 29 рӯз пеш чӣ хел будем, имрӯз мо чӣ хел бо хайма будем, имрӯз мо бо хона таъмин шудем. хонаҳои мо бисёр хонаҳои мустаҳкам ки барои насли ояндаи мо мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон иттилоъ доданд ки инчунин 15 оилаи дигар аз гирду атрофи мавзеи зарардида ки мувофиқи омӯзиши гузарондашуда зери хавф қарор доштанд кӯчонида шуда барои онҳо низ қитъаи замин ҷудо гардид ва ба пуррагӣ ин оилаҳо бо масъулияи сохтмонӣ барои бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ таъмин карда шуданд. ёдовар мешавем ки дар натиҷаи боришоти зиёди борон, болоравии сатҳи обҳои зеризаминӣ ва рӯйзаминӣ ва аз меъёр зиёд шудани сатҳи оби сои селпарто дар рӯзҳои 6 ва 7 майи соли ҷорӣ дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ офати табиӣ ба амал омад ки дар натиҷаи он 20 манзили истиқоматии сокинони деҳоти ифтихор ба пуррагӣ хароб гардид. бо амалӣ намудани тадбирҳои саривақтии наҷотдиҳӣ хушбахтона дар ин офат ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуд. хисороти молие ки дар ин ҳодиса ба аҳолӣ расидааст бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон комилан барқарор карда мешавад. аз рӯзҳои аввал рафти бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ, таъмини аҳолии зарардида бо хаймаҳои муваққати истиқоматӣ, маводи рӯзгор ва озуқаворӣ зери назорати шахсии роҳбари давлат қарор дошта барои расонидани кӯмаки саривақтӣ ва дастгирии ҳамаҷонибаи зарардидагон ба роҳбарияти вилояту ноҳия зимни суҳбатҳои телефонӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон дастурҳои қатъӣ дода буданд. ҳамчунин дар натиҷаи офати табиӣ рух дода дигар иншооти ёрирасон, роҳу кӯпрукҳои мошингард, хатҳои барқу обрасон ва заминҳои корам низ осеб дид. бо оғоз гардани корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 300 тонна семент, 300 метри куби тахта, 3000 дона бомпӯш ва 60 тонна арматур ба мавзеи бунёдсозии хонаҳои истиқоматӣ расонида шуд. ин кӯмак
کمک سریوقتی روبریت حکومتی مملکت با آن باعث گردید که ساختمان منزل‌های استقامتی سریوقت آغاز گردیده با صفت بلند و از روی استانداردهای معاصر معماری جریان یابد. از اینجاست که علاقه کارهای اساسی ساختمانی در خانه‌های استقامتی انجام یافته برای فراهم ساختن شرایط مساعد و مناسب رنگ و بار داخلی و بیرونی در قسمت بیشتر انشاءات ادامه دارد. همچنین خواجگی‌هایی که در نتیجه آفت طبیعی زمین‌های کارم را از دست دادند با قطعه‌های زمینی برای کشت تامین خواهند گشت. در نتیجه غمخوری‌های بی‌نظیر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پیش از همه برای این ضرردگان زمین‌های نزدیکی به مقدار 10 سوتیخ جدا کرده شد و برای سری وقت شروع کردن انجام دادن کارهای ساختمانی برای بنیاد منزل‌های استقامتی ساکنان ضرردیده از جانب پیشوای معظم ملت مسائل‌های ضروری ساختمانی از قبیل تخته، سیمنت، آرماتور و دیگر موادهای ضروری ساختمانی دسترس کرده شد و در نتیجه اندیشیدن چاره‌های ضروری عموماً متشکلانه برای ماندن حشرهای دستجمعانه کارهای ساختمانی تقریبا حدود 1 ماه می شود که شروع شد. در همین 20 خانه الکی در این 20 خانه تمام 4 خانه‌اش الکی تا همین روز پورا ساخته مورد استفاده قرار داده شد و در دیگر خانه ها نیز ساختمان با مرام ادامه دارد. در اینجا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امomali раҳмон کلید نخستین خانه‌های آماده گردیده را به صاحبانشان سپرده از داخل حجره‌ها دیدن نمودند. منزل‌های نو استقامتی با سنت بلند معماری بنیاد گردیده با استفاده از مسائل ساختمانی داخل آنها آرا یافته است. همچنین اویلاهایی که در این روز ساختمان خانه‌های استقامتیشان انجام یافته است با تمام جیاز از قبیل یخدان، تلویزور، میز و کرسی، قالین، چنگکشک، جیوان، کورپا و کورپاچه تا به خردترین جیاز روزگار تامین گردیدند. تمام شرایط ضروری برای زیست و زندگانی در منزل‌های نو استقامتی فراهم آورده شده است. آفت طبیعی سر زد، ما همه چی حاجتمون یگم گرفتیم و خمون برآمده دیگه یگم چی گرفته نتونستیم. این در بین 1 ماه خانه ما رو ساز کردن، شرایطش همش سازه، یگم کمبودی نداره. سه در خانه یک کخنی با خیلی این کردارم است، همام هم است. شرایط خیلی خوب است. می‌نت دارم که قمار دستگیری کردن. نام اهل علمان بر جناب عالی اظهار می‌نداری می‌نمایند که ما را دستگیری کردن، کمک کردن، تنها نماندن، خانه ما را ساز کردن. یگان کمبودی نداریم، ای چی خوراک و لباس همش تامین ما. اطلاع داده شد که در مجموع ساختمان و تعمیر و مجهزسازی 4 خانه استقامتی به پرگی انجام یافته در باقی مانده آن قسمت بیشتری کارها به آخر رسانیده شدند و در کوتاه‌ترین فرصت با انجام کارهای باقی مانده کلید خانه‌های دیگر به دست صاحبانشان سپرده می شود. رهبر دولت محترم امomali раҳмон به مسئولین و ساختارهای داخلدار دستور قطعی دادند تا هرچه زودتر ساختمان منزل‌های باقی مانده استقامتی را با صفت بلند انجام داده برای اهالی ضرر دیده تمام شرایط و امکانات را برای زندگی فراهم آورند. تا انجام کار در خیمه‌های موقتی آنها را با تمام امکانات ضروری از قبیل رخت خواب و سر و لباس و خورد و خوراک به پرگی تامین سازند و از حال و احوال آنها پیوسته با خبر باشند. پس از شناسایی با رفت ساختمان منزل‌های استقامتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امomali раҳмон در همین موضع با ساکنان از آفت طبیعی ضرر دیده ناحیه عبدالرحمن جامی ملاقات صمیمی و سودمند برگزار نمودند. سرور دولت تاکید داشتند که حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اول سر زدن آفت طبیعی در کنار آسیب دیدگان بود و با رسانیدن کمک‌های سریوقتی امکانیت دست داد که ساختمان منزل‌های نو هر چه زودتر آغاز یابد. خوشبختانه تا به امروز علاقه قسم بیشتری کارهای ساختمانی خانه‌هایی که به ساکنان ضرر دیده پیش بینی گردیده است سامان یافتند. ذکر شد که ضرر رسانیده آفت طبیعی به پرگی برقرار گردیده برای زیست و زندگانی ساکنان تمام شرایط‌های ضروری فراهم آورده می شود و خانه‌های استقامتی با تمام اشیاء ضروری روزگار تامین خواهند گشت. سرور دولت محترم امomali раҳмон ضمن ملاقات تاکید داشتند که در برابر ساختمان 20 منزل استقامتی در موضع نوبنیاد همچنین دیگر امکانات و اینفراستراکچور به پرگی بنیاد خواهد شد. از جمله خط برق و آب، راه نقلیاتگرد و پیاده‌گرد و بنگاه طبی با نظرداشت طلبات موثر ساخته به استفاده داده می شود. همچنین تاکید گردید که رفت کارهای برطرف سازی عاقبت‌های آفت طبیعی و بنیاد منزل‌های استقامتی در موضع نو زیر نظارت بی‌واسطه و دائمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان قرار داشته تمام چاره‌ها اندیشیده می شود تا هر چه زودتر باقی مانده اویلاها به خانه‌های نو خود درآیند. رهبر دولت به مسئولین ساختارهای داخلدار دستور دادند که به صفت کارهای ساختمانی توجه خاصه ظاهر کرده تمام شرایط را برای زندگی آسیب دیدگان در منزل‌های نو فراهم سازند. همچنین کارهای ساختمانی منزل‌های
ҳамсояҳои 15 оилаи дигарро ки дар минтақаи хавфнок қарор доштанд тезонида онҳоро низ ба мавзеъҳои нав кӯчонанд. зимни мулоқоти самимӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба сокинони ин мавзеъ тавсия доданд ки корҳои ободонӣ гирду атроф ва сабзкорӣ минтақаи навбунёдро вусъат бахшида ин мавзеъро ҳамеша ободу зебо нигоҳ доранд. ҳамчунин иброз шуд ки бо назардошти вазъе ки айни ҳол дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳукмфармост ҳар як оила бояд захирасозии маводи озуқавориро ба роҳ монад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба иштирокчиён дастуру маслиҳат доданд то дар тарбияи дурусти фарзандон масъулиятшинос бошанд ва меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя намуда дар баргузории тӯю маросимҳо ба зиёдаравӣ роҳ надиҳанд. сокинони аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ барои ташриф ба ин мавзеъ ва шахсан бохабар гардиданашон аз ҳолу аҳволи зарардидагон дастгирии моддию маънавии мардум ба пешвои миллат изҳори миннатдорӣ карданд.